Mtrume harambia, "اذكروا محاسن موتاكم." Namwambe ze ndjema zaho wafu hanyu. Sababu hindri Mtrume hakamba liyo, Wakomori, kapvatsi Firauna Mkomori, sontsi piya malahoni hatru. Eka ngaritsaho ridje risindishe ufirauna, mndru mtukufu yahafa usiku wa djana, apvo malahoni hatru piya sina mafirauna. Sayyid al-Mufti, ikao hafariki djana, hadzihwa usiku wa leo unu, rike radhi relewe ukana eka pvaka mndru haheya hamba mba habari itsokao yontsi ya utununka mdzima, yapvo tsuka haka uyamba ba ngu yengo, wala mufti wahatru hahu haka humyenga. Na ngamuamini wadjau, hama de heli zahambwa ni Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Yapvo ukana namdjwamba ze ndjema zaho wafu wahanyu. Namdjwamba ze ndjema zaho wafu wahanyu, yo hadithi ilo clair, iliyo harumwa Bukhari. Bimaana, apvo nge hantsiwa ukana yo hadithi swahihi yalawa shaka. Bal, imana ukana namdjwamba ze ndjema zaho wafu wahanyu, watukufu. Wana mdjoka udja hule ne mahabari yahatru yanu ngadjoka ukamali mtsidjo djishangaza. Au kede bangi onde. Doka, eka mdjwamba ndrongo zatsu ladhimu zahusana na mndru yahafa, no wandru wala ngwao harumwa wo mswiba ula, la shaka bo Mngu wahipvendza ukana ngazidjo utununka, wala wandru zahe. Eyi na mndru pvo ikayao ngasi pvwadzima, riwanao, rilona mwaha hwenda, rivumbuwao o wandru wasaidiyao Azali yarangamize. E pvanu maudu eka Belu hafu, hau Fakri hafu, hau Harimia, hau Djaza, hau Kiki, ngamdjo urudi mwaswifu, parce que yapvo eka kamdja waswifu, apvo nyi wanafiki tsena. Eka wao wafu maudu kamdja waswifu, apvo nyi wanafiki pia. Hauka sisi ngarambao, kapvatsi yaona Kiki ya zingara mzinga, kapvatsi yaona Belu ya zingara mzinga, kapvatsi yaona Fakri ya zingara mzinga. Sha ngaridjuwa ukana wanu ngwasaidiyao Azali eze ndrongo zidjiriyo pvontsi dju hatru. Eze ndrongo zidjiriyo pvontsi dju hatru wanu ngwasaidiyao. Eze habari raka pvwadzima. Nyinyi wandru rifanyao ze pvanifu no wandru wekayao ramba ngarandzao daula ya haki. Ila de mana mndru wenda motsatsayo dingoni mwa miri. Ila de mana mndru ngoda pvaka mtsubuti mwenda momo djivura dingoni. Eri djo hundra hindri, kenga si enamna inu. Sho mba pvanda waswili pvanu, sisi wanadamu, pvoko ngaridjo hontsi ukana, ngaroma, ngarodzitswa harumwa ezidjiriyo harumwa edaula ya Komori. Hali yo haki wa Komori yotsokana kweli leo mwanadamu hafu, yapvo bahi. Ritsambe hata mbi zahahe, sha naritsodjwamba zo ndjema zo zahahe, naritsodjwamba ze ndjema zahahe. Karitswamba zembi. Sha ngaruzisano suala, bal azo kweli zo haki. Be she hadithi yamba. Ye hadithi iyo, omrongozi uwo, wo tsi wahangu, wo tsi wahaho, sha wo wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Apvo iyo tafsiri ya ukaya. Izo kweli, rikana mawaqif, rikana différence, rikana mwono différent na Mufti al-Jumhuriya. Sha ze nyakati zinu, nge hosoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, pvokao, rangu wakati roho yahe yarengwa, apvo nge hosoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mngu ngodo yampvimye, ne ze ndrongo za, izo ndrongo zadunga yapvo, izo ngizo harimwa e ghaib. Sha, oharimwa si wasi, ngasina ndrongo pvokao, rambilwa rizifanye, aka mwanadamu pvokao mdzima harimwa si hafariki. Harimwa ze discussion mbali na mbali, wandru walo nizo, izo kweli, rikana vision zindrwadji, rikana mahadisi mandrwadji, pvokao rika uhadisi ndasi no wana mufti, rika hamba ndrongo zindji sha, baada Mufti al-Jumhuriya yafariki, Allah yarhamu, ngapvo position ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, pvokao heni mndru djo henda kinyume ne hadisi iyo, wo ngodo kinyume ya Mtrume. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hasintsindria, hayamba hadithi sahih ya ukaya, "اذكروا محاسن موتاكم." Aka mdzima harimwanyi hafariki, na mvumbuwe ze ndjema zahahe bahi, iyo tafsiri ya ukaya, si sontsi pia, hena mndru ngena ndrongo ndjema yazifanyao, ngayina ndrongoo mbi, bese yazifanyao, sha kesa mndru hafu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngurambiyo ka madama ye roho isiwa, iwaswili Mnyezi Mungu, na mbaki harimwa position ndzima, na iyo ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, اذكروا محاسن موتاكم. Na mvumbuwe ze ndjema bahi zaho wahafa, holiho ndo wandru wafao harimwa o uhayati wahanyu. Apvo haulawana ne hadisi iyo, ngamwandzo nambo wanama, pvukao ngo harimwa ye mbwana inu. Walo harimwa e daula ya haki. Uka hena mndru, udjo hudja, hadja havumbuwa, harimwa Facebook, au harimwa hena mbapvi hani pvukao nge. Havumbuwa ndrongoo mbi za Mufti al-Jumhuriya, apvo uwo kati harimwa e daula ya haki yahatru, haukao ngondo kinyume ne hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, na si wasaya ngaridungawo e hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, uwo nde Mtrume pvukao, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Aka Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hamba, apvo hamba, ketsina ruhusa ya uka pvake mrenga mdzima yende kinyume ne Kur'ani pvukao irambiya ridunge Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Ngapvo aya zindji harimwa e Kur'ani, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yeka mba ndrongoo djau, haina ndrongoo yambao, ilelawana na Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Apvo ngena muhentse mfu wahe Komori, wahe East Africa, muhentsi ha amani. Baye tsi nde adui. Pvanu sisi ramba ndrongoo. Sha nariende harimwa ze amri za Mtrume, اذكروا محاسن موتاكم. Na mwambe ze ndjema zaho wafu wahanyu. Yo amri ranikiwa. Amada wamdo kaswali. Soma. Adhini. Yo amri Mtrume yarinika uka na mvumbuwe ze ndjema. Haukaya isha tsunga mbwa ndjema yapvo lazima ngapvo mbi. Ze ndrongoo piya ngizo mbili mbili. Sha Mtrume hatsunguwa hamba na mvumbuwe ze ndjema. Yapvo haina udjo kaudja na hadisi. Wakaza Mtrume ndrabo. Udjo kaudja ambe Mtrume amba ridjo amba ze mbi. Hau rambe mbi. Ikao kapvatsi mndru udjo dja na ithibati yahe ze mbi izo. Yapvo kafa. Ngasina usilamu ikao karitsudjuwa.